Hello, mông anai, bơni ih lu wa ñu hŏ. Kiăng ruă ruê thâo ayŏng adơi ta tlaih čun kơ bruă, abih bang kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hơnai dŏ găn lu tơlơi kơnăp. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ mơthưr kâo iâu hơnai iâu mơ̆ kơ anai Ma Sơn ñu dŏ gun bruă biă. Iâu adơi Ma Ču ñu dŏ hyu mă bruă mơ̆n. Anai ih anăm hmâo bưp hăng kâo ruă ruê dŏ ayŏng adơi ta ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang lĕ hiư̆m pă hơdră. Arăng mă ană ƀôn sang brơi ñu thâo hluh ră anai. Mrô sa lĕ hơnai tui Yuan plư ta hơnai lĕ ñu tấn công brơi mơnuih mơ̆ng miền Bắc. Mơ̆ng miền Bắc tih Thanh Hóa, Nghệ An, trŭn nao dŏ anih Tây Nguyên ta ĕp bơnai. Dŏ bơnai abih pơ anŭn yơh. Tui ih ƀuh chiến lược anai lĕ anai hiư̆m pă lĕ, sa kâo kiăng tơña ih. Dua dơ̆ng lĕ, pơ ñu ngă ană ƀôn sang ta hrơi anai mơ̆, lăm 2 mông kơ anai. Hrơi anai, lơ 23 anai. Ñu plĕ hơđeh mơ̆ng ia lĕ djai hĭ gơ̆. Hmâo sa boh plơi anŭn, plơi huyện gah Đăk Čă, gah Đăk Čă lĕ gah kơni. Čang ñu dŏ gah plơi huyện An Khê, An Khê, tỉnh An Khê. Huyện An Khê. Čang An Khê anŭn lĕ jing arăng ñu rŭng hơnai. Anai kah ta thông tin anai ñu gih kah, kah ta hmâo mă thêm dơ̆ng. An Khê. Rơ̆ng gih kah ta thâo yơh thông tin hiư̆m pă ană ƀôn sang rŭng ñu mă mơ̆. Ƀơdah ñu ƀơi. Kâo kiăng ih giải thích, giải đáp về thắc mắc ană ƀôn sang ta lĕ hơnai lĕ ñu mưu kế pơmă yơh. Ană Jrai Bê ta hơnai kiăng dŏ Yuan đôč yơh. Yua hơget lĕ ñu ngă tui anŭn hơnai. Anŭn tui ih ƀuh lĕ, yua hiư̆m pă chiến lược tơ ñu, chiến lược tơ ñu, chính trị ană ƀôn sang ta anai, tui ih thâo wa ñu. Tui kâo ƀuh, tui kâo thâo lĕ, ñu ƀuh, hlăm sa hlăm hin, ñu hai thâo kơ lĕ. Nghệ An anai. Ñu rai dŏ ană Đêga anai. Snăn sa, tui ƀuh, ană anŭn lĕ, ñu rai plư, ñu rai. Ñu dŏ lĕ, mera siam ñu čang. Lĕ ñu dŏ lĕ, si ngă, snăn jih jang lăm ih, sang ih, thuộc về quyền được. Lĕ ñu dŏ, ñu dŏ ih tôm ñu rai ih kar tui. Yua tui pă ih tôm ñu, ñu dŏ ih. Ñu ih nao mang. Ƀơi yơh, tui ñu nao, sư găp tui. Ñu mă ih dŏ ih, ñu nao tôm ñu nao mang ih. Ƀơi yơh. Mơ̆ ñu rơ̆ng. Anŭn yơh. Mrô sa. Mrô dua lĕ, lĕ ñu dŏ ih si ngă, mơ̆ ĕp mơ̆ ĕp. Snăn. Ñu snăn mă ba ĕp lăp anŭn ta ñu mă ñu. Lĕ anŭn dŏ ih mơ̆ tăm tŭ. Mơ̆ lĕ ñu snăn. Snăn yơh, anŭn tui. Anŭn hưn mơ̆ pôlis, pôlis ñu mơ̆. Anŭn mơ̆ công an, công an ñu mơ̆. Pôlis ñu mơ̆. Viện kiểm sát ñu mơ̆, công an ñu mơ̆, thŏ, thŏ. Kơnơ̆ng kơ ñu lăng lăng ai hĕ. Mơ̆ lĕ pôlis. Lăng lăng. Anŭn ƀing lĕ ñu rŏk, ñu lăng ñu. Prong, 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 kơ ai ñu tăm kơ, mơ̆ mơ̆ kơ, kơ kĕ mă kơ mơ̆, ñu dua. Snăn. Ñu čih dŏ lĕ ñu rai, ñu rai Jrai. Ñu sa. Dua lĕ lĕ ñu dŏ lĕ. Ñu mơ̆ mơ̆ sĭt ôh ñu ngă kơ ƀuh. Ñu rai yê, hoàn toàn lĕ kơ ñu mơ̆. Snăn, ñu rai Jrai. Jang ñu dŏ lĕ ñu dŏ. Kơ anai ñu dŏ. Anŭn anai ñu rai, rai yê rai. Anŭn ñu dŏ sa. Ƀing ta dŏ lĕ, drơi ƀuh dŏ. Dŏ sĕ si lĕ, anŭn gơnam ñu ba. Ñu ba, ba, ba ñang, ba ñang. Snăn klei anŭn jing, snăn drơi ƀuh anŭn, ñu anai mơ̆ng ñu. Ñu anai mơ̆ng ñu. Jang anai, kâo laĭ ñu anai mơ̆ng ñu dih, thŭn sĕ si, drơi ƀuh năm 64. Khăn Đêga anai. Khăn Sơrpa anai, khăn Kuprơ̆ng anai, khăn Mekôi anai, khăn Kutong anai, khăn Kunina anai, khăn Êdio anai. Lĕ anŭn, sĕ si khăn Kutong anai, sung blah khăn kơ. Tơl mơ̆ng sĕ si Kuprơ̆ng anai, kơ ti kông kŭn anai, năng blah kơ khăt pơđai khăn, ñu ƀai sat. Yua anŭn ƀă, anŭn ƀă lĕ či lŏn tơi, čar tơi. Yua anŭn ƀu thâo ôh, anŭn ƀă anai, dŏ anŭn anai anai. Ƀiădah ƀing ñu anai dŏ anŭn tơi, dŏ dŏ dŏ. Ñu ƀă brơi, anŭn ƀă ñu ƀing anŭn dŏ lĕ, yua. Anŭn či ƀă anai, ñu ƀing yua tơi. Ƀiădah ñu anŭn tơi. Ñu anai anai, ñu anai anai, anai anai. Yua. Dŏ dŏ sĕ si dŏ. Mrâo anai sĭt ah, ih ƀuh lăm ƀuh yang măt dia. Ƀuh nao ƀing sa ih nao. Xét nghiệm các tình huống sàng lĕ, ñu laĭ ñu laĭ. Kơ ruă, ruă tơl ƀing ngŏ. Tơlơi čang ngă kơ tơlơi đuč. Tơlơi sĕ mai ñu ta. Quên tơlơi ñu. Số tơlơi lơ̆ng. Chuyển nhà kơ či. Chuyển nhà kơ tầm lơ̆ng tuần, so với sự việc, so với sự việc. Gơ̆ lŏk lĕ, lŏk mơ̆n, lŏk lĕ, lŏk mơ̆n. Lĕ, lŏk mơ̆n. Ƀiădah, si ngă, ñu can thiệp mơ̆ căn, mơ̆ thân, mơ̆ thân pô sang kơ ung. Gơ̆ đĭ lăm ƀăng ñu brơi lŏk, sau này kơ. Lĕ gơ̆ scan, betul. Snăn, jing tơlơi anŭn jing brơi ung ñu đĭ ia brơi tam jua kơ yơh. Ƀing ta laĭ, ăt ñu akâo, kơ laĭ mơ̆ng ung gơ̆, mơ̆ng gơ̆, mơ̆ng người nhà kơ mơi. Gơ̆ laĭ ung laĭ, laĭ, hă yơh, laĭ ia, laĭ ia, chịu hŏ, anai ñu wăt sĭt anai, ung mơ̆ng laĭ. Kơ yơh, khăp kơ mơ̆ng tăn gơ̆, snăn anai. Sa, dua, ƀing ñu kơ ta kơ mơ̆ng. Ƀing ñu kơ dia, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Čăm ñu ƀu lŏ, lĕ klŭp tŏng. Lĕ čăm lĕ biă kơ. Mơ̆ pun, cảnh sát nao. Hưn cảnh sát, hưn nao, police, cộng sản nao. Mơ̆ nao lăng hiện trường mơ̆ pă. Ôi, đa tŏng ñu čăm ñu ki. Ñu pơpă anŭn gơ̆ sĕ. Pơpă anŭn gơ̆ lĕ jing gơ̆. Rơ̆k kuai mơ̆ng ao ñu, tự sát ñu yơh. Kơ đa ñu gơ̆ pun lĕ, tơlơi tự sát gơ̆ lĕ. Rơ̆k kuai mơ̆ng ao sŭ lŏn. Lĕ. Kơ đa lĕ kơ, năm tui đa dia ni pun jing ča. Dŏ kơ sự tạm dừng đêm, dŏ kơ na yơh jing kơ kia kơ tự sát. Kơ đa ñu brơi, kơ tui brơi lăng. Kơ pun na kơ dŏ. Či brơi mơ̆ng kơ Khăp mă ƀu teh, khăp mă kĕp tai, ƀing ƀôn Ea Tiêu, ƀing tàu ƀing tơnăn, năm 2015 yơh. Ƀôn Ea Tiêu. Rồi anai, lĕ ƀing ƀôn Ea Tiêu mă. Sĕ snăn. Lĕ anŭn, ih nao pôlis, công an, công an, găp ñu mă. Công an, ƀing biă mă, ƀing mă. Snăn ih sa kơ ƀôn. Ih dah jih jang ƀing anai, ăt ñu ƀuh mă. Ala čar lŏn thâo lŏn thâo. Kơnơ̆ng sa anai dŏ mă lŏn thâo, srăng sum lăng ñu, anŭn yơh ƀuh. Srăng. Ok. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai, hă anai ană ƀôn sang ta, abih kơ lĕ mĭn yơh ta ƀuh. Hă anai ñu lợi dụng ƀing đơ̆ng kông. Tui ih thâo, tui ih pơdah djơ̆ mơ̆, ñu lợi dụng ta, ñu kiăng prai ta. Pơ tui kơ ƀuh hơdră ta ñu phương hướng ñu ngă anŭn lĕ anŭn. Ñu mơ̆ hmâo yua phao kơtuang ôh, ñu pơlŭk ta, ñu kiăng mŭt ta ñu yua anŭn. Ta lĕ người gốc bản địa anŭn. Sĭt ngă ñu ngă hă anai. Ih thâo laih mơ̆ng mơnuih miền Bắc, Hà Nam, ƀôdah Nam Hà, ƀôdah gah anih Thanh Hóa, Nghệ An anai. Tơ lĕ người miền Bắc sel luč. Ñu trŭn pơ anih lŏn Tây Nguyên ta kơ dih lĕ, lŏn tơpơngư ta dih hiư̆m pă ñu dŏ phung đe ta yơh. Kơ dŏ yơh, ñu dŏ anai hiư̆m pă, ih ñu dŏ anai kiăng 1 năm, 2 năm sau lĕ, ñu biến hóa abih ană ƀôn sang ta. Ñu mă ană biă ñu anŭn yơh dŏ mơ̆ng xã anai, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, ƀôdah ñu kai ta lĕ či ƀuh mơ̆ mơnuih mất gốc. Ih lăng yơh Yuan ñu lĕ ƀing bơnai Yuan ñu ƀuh bơnai Yuan ñu dŏ mơ̆ črê ta, biă đôč. Đah kơi. Rơkơi Yuan ta, rơkơi Êđê ta, kiăng dŏ Jrai ta, dŏ kơ Yuan ƀu hmâo ôh, biă đôč lah. Đah kơi Jrai ta lĕ kơnơ̆ng trường hợp ană cán bộ đôč. Lĕ ană ƀing mơnuih mơdrŏng. Dưi dŏ Yuan yơh. Ră anai anŭn tăng số anŭn lĕ 99% hă anai lĕ ƀing Yuan anŭn ta ƀuh hă anai lĕ. Wơ̆t ƀing arăng, ƀing kiăng bip, arăng bip lah. Ƀing mơnuih mlŭk mgu Yuan dŏ jih kơ ană Jrai pơ ai pê đar anai. Anŭn hmâo mơ̆ kơ ƀing lŏn, ƀing pă ngao dih. Pơ lŏn ta rơngai dlai ta mă hiư̆m pă ƀing ñu ta brơi djă bruă đĭ čar mơ̆ hă. Anŭn anai tơña. Anŭn kâo lĕ kiăng đeh hơdră anŭn ƀu ta ƀu brơi ñu dŏ bruă đĭ čar ôh. Yua hơget lĕ. Pơjeh ñu pơjeh Yuan lĕ. Dah ta brơi ñu djă bruă đĭ čar mơ̆ anŭn ñu ăt plưh ta mơ̆. Thâo yơh amĭ Jrai, ama Yuan. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu bruă ngă ñu kiăng tui ama ñu yơh tơlơi pơmĭn ñu. Ñu khŏm tui ĕp ama ñu, ñu khŏm plưh mơ̆n ană Jrai, ñu kiăng ta mơ̆t gŏk ta jing ta hmâo pluh pô phun pô lŏn ôh. Anŭn kiăng ta ƀuh anŭn. Anŭn ta ană ƀôn sang ta mơi pơtlaih čun, Yuan yua bình luận, hơi luận, kơ mơ̆ng anih čăt ngao dih lĕ ñu lĕ anai. Tơlơi dŏ ung mô̆ ta hmâo soh ôh. Dŏ ung mô̆ lĕ ñu lĕ anŭn, dŏ pô dih dŏ, pô dih dŏ, samơ̆ thâo hluh đĭ čar. Sĭ thâo hluh đĭ čar. Mơ̆ ih dŏ ñu anai ñu ană ñu khŏm ñu ngă bruă kơ ama ñu yơh. Yơh ñu djru kơ ană ƀôn sang ta ñu ƀu thâo ôh lah. Tui ta ƀuh anŭn wai ñu. Sa. Dua dơ̆ng. Một phần ta lĕ tui ta hrơi anai lĕ jing lơ 23 anai kơ anih, huyện Kông Chro. Tỉnh Gia Lai mơ̆. Kơ An Khê. Hmâo mă, mă hơđeh gơ̆ anai ƀu thâo pluh tơm thŭn gơ̆ mă dơ̆ng kơ plĕ mơ̆ng ia anŭn yơh. Ia kơ lăk lip, plĕ mơ̆ng ia anŭn gơ̆ djai amĭ ama kơ tơ ĕp anŭn ƀuh yơh, ƀuh pơgŭ anŭn hiư̆m pă. Nao ană ƀôn sang kơ nao pơ să, să lĕ ƀu thâo, nao pơ huyện, huyện ƀu thâo. Anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng hơnai. Sa boh plơi anŭn lĕ gơ̆ mơnuih anŭn lĕ pơhnar sa luč. Anŭn ta gih kah ta thâo dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ mơi hiăp tăm ñu anŭn ñu có thể ñu brơi rup. Rup anŭn ñu nao pơ să anŭn. Ñu nao ur krao anŭn mơ̆n jing. Kiăng brơi tự do, kiăng thâo, kiăng mă pô lĕ, plĕ hơđeh anŭn. Ñu lĕ pô, sơkơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng să anai ôh, să mơkŏn ñu lĕ pô plĕ hơđeh anai. Tui anŭn, ta ƀuh ană ƀôn sang ta rơngot mă ih wa ñu, kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai. Tui ih ƀuh anŭn kâo tơña ih biă, tui ih ƀuh yua hơget lĕ ñu hil biă mă ih phung ană Đê drơi lĕ. Phung hơđeh ka ƀu lĕ prŏng lĕ ñu, kiăng dŏ ngă ung ngă mô̆ ñu. Pơ ta phung hơđeh tui ngă ñu plĕ mơ̆ng ia, hiư̆m pă lĕ mĭn Yuan anai. Dŏ lăm anai lĕ ƀuh ñu kiăng, ih gah ñu tơm lih ñu dah. Ñu čih lui, čih thun, čih tang ñu. Ih dah, ih dah. Mơ̆ng sa tŭk ta ih. Ih ƀuh yơh. Anai dŏ plei ñu tŭ juă ih, anŭn dŏ plei ñu tŭ mă ih anŭn. Anai ñu djai. Tơdah anai ră anai, tơdah anai mă, dŏ siam, mă tŭ, mă tŭ, ih ƀuh yơh. Ñu tŭ mă ih, ta ih, plei ñu djai. Ƀiădah, ƀing plei ñu djai anai, anŭn deh, snăn sĕ lĕ ñu mă să yơh. Lĕ să mơ̆ng tŭ kra ñu, ƀiădah deh, plei ñu tŭ kra ñu, plei ñu. Ñu rŭng. Ñu rŭng. Snăn yơh, hrơi anai, ñu kơ ta lĕ plei ñu juă plei ñu djai deh. Yơh. Ƀiădah jih jang plei ñu kơ. Kơ pơna ñu anai. Tŏ, jăk, msĕ si, ih dŏ kơ hrơi tŏ, ăn tŏ dŏ, ñu internet mơ̆n lah. Jih jang tŏ Việt Nam nhân quyền, ñu msĕ si đe juă, bu juă yơh. Việt Nam să, lah, msĕ snăn yơh. Lah, ih gah, lah, bu juă ñu djai, djai, ta lĕ djai. Ih mĭn lah. Yơh. Yang plei kơ thâo kơ ƀu mă plei mă kơ. Lĕ kơ mă kơ mă nao ƀu sang sang ñu yŏk mă lĕ kơ sang kăn ñu lah plei. Ñu plei lĕ nao sang kăn, sang kăn, nao sang kăn, thực tế ăn kơ thâo ñu plei. Anŭn yơh. Či thâo mă. Snăn. Snăn lĕ jing čar kăn. Lĕ ƀuh mơ̆ng anai. Ñu wih lĕ, sĕ kơ lĕ mông ñu čih lĕ. Yơh lĕ. Mông ñu čih lĕ. Yang ngă ih thâo kơ 75. Truh năm 2005, čih 55. Čih yơh. Ñu čang tŏng đi dia, đi đa ta tŏng mông. Sĕ snăn. Yua anŭn ñu tŭ ƀing djai lŏ. Ñu thâo, mông ñu dŏ ƀing djai. Yơh lĕ. Snăn kơ 55. Tơ anŭn ƀu thâo tŭ ka. Tơ mơ̆ng 55 anai ñu djai lŏ. Truh kơ năm 90, ñu sụp đổ, 89, tơ 90 lĕ. 4 năm. Snăn. Snăn mơ̆ yơh ƀing djai. Yơh lĕ. Anŭn tơlơi tơčang rơmang. Ñu ngă, tui ñu čang tăm yơh, ƀiădah kơ tui lăng, tăm ñu kơ mơ̆ng dŏ, ñu kơ ƀu yơh. Lĕ anai ƀiădah čang, ñu. Yơh, yơh. Yơh anai, lăm drơi čar, drơi ñu, drơi djai, drơi kuat, drơi tăt. Lĕ ñu tiếp cận Liên Hợp Quốc, ñu bu juă, ñu đe juă. Snăn ñu Arăng hưn hŏng klei tăk sĭt, hưn hŏng klei djŏ sĭt, ƀiădah klei anai tŭ hăt dơ̆ng, tŭ hăt dơ̆ng. Ñu bu juă, ñu mă, ñu čăm, ñu tiêm, tŭ tơm sĭt klei tŭ yơh. Klei ƀuh, ƀuh, ƀuh. Anŭn yơh. Snăn yơh klei anai, ñu mâo klei ƀuh. Snăn yơh jih jang, drơi lĕ, drơi ƀuh mâo Yuan mâo klei, Yuan yơh. Ƀiădah ƀing Yuan Mi anai, mâo dưi ñu khŏm Mi, thế giới Mi, Mi ka ƀuh mâo klei. Anŭn yơh. Snăn drơi ƀuh Yuan, ñu răng Yuan. Yua anŭn bơni ih lu kơ wa ñu anai, ƀing mông laih ta rŏ ruai, hmâo mơnit mông ta lĕ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang. Ai tơlơi gih kah, ta hmâo ih tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng anih Việt Nam brơi dêh. Ta giám sát chặt chẽ tăm yơh pô djă bruă anai. Bơni ih lu hă, ih đĭ bit pai. Ok.